Coraggio, popul gno, memoriâl di Israel. O sês stâts vendûts ai forescj no pal vuestri svindriment, ma parcè che o vês fat inrabiâ Diu, o sês stâts consegnâts ai vuestris nemîs. Di fat, o vês sticjât chel che us à fats, fasint sacrificis ai demonis e no a Diu. O vês dismenteât chel che us à nudrîts, il Diu eterno, e fat displasê ancje a di chê che us à tirât sù, Gjerusalem. Di fat, e à viodût arivâ sore di voaltris le rabie di Diu, e à dit: Scoltait, citâts confinant cun Sion, Diu mi à fat plombâ intor un grant corot. O ai viodude di fat le sclavitût dai miei fîs e des mês fiis, che u à armandade l'Eterno. Ju vevi nutrîts cun gjonde, ma ju ai slontanâts cun vaiudis e corot. Nissun no à di indalegrâsi par me, vedue e bandonade di tancj. O soi disperade pai pecjâts dai miei fîs, parcè che a àn straviât le leç di Diu. No àn ricognossûts i siei ordins e no son lâts indenant pes stradis dai comandaments di Diu. E nancje no àn cjapât sù i trois de regule seont le sô justizie. Vignît, confinants di Sion, e cjalait le sclavitût dai miei fîs e des mês fiis che u à armandade l'Eterno. Di fat, al à menât cuintri di lôr une gjernazie lontane, une gjernazie cence cûr, che fevele une altre lenghe. No à vût rivuart dal vieli e no à vût remission dal frut. A le vedue i àn ingrampâts i siei preferîts e le àn lassade di bessole, cence fîs. Cemût podaressio jo dâus une man? Chel che però al mande lis disgraciis cuintri di voaltris us liberarà des mans dai vuestris nemîs. Lait, fîs, lait, che jo o soi restade di bessole, o ai gjavade le monture di pâs, o ai mitût intor il sac de mê supliche, o vuei berlâi al Eterno par ducj i miei dîs. Coraggio, fîs, clamait Diu e us liberarà de opression, dai sgrifis dai nemîs. Difati, jo o speri la vuestre salvece dal Eterno. Dal Sant mi è vignude une grande gjonde, pal bon cûr che al vignarà in curt dal Eterno vuestri Salvadôr. O ai viodûts a partî cun corot e vaint, ma Diu us tornarà a puartâ chi di me cun ligrie e cun gjonde par simpri. Di fat, come che cumò li confinants di Sion e àn viodude le vuestre sclavitût, cussì in curt a viodaran la salvece che us vignarà de part di Diu cun grande glorie e sflandôr dal Eterno. Fîs, sopuartait le rabie che us plombà intor de part di Diu. Ti à perseguitât il to nemì, ma tu viodarâs in curt le sô ruvine e tu cjaminarâs sul lôr cuel. I miei piçui delicheâts e àn scugnût lâ pes stradis sdrupiadis, arcjâts tant che un trop puartât vie dai nemîs. Coraggio, fîs, e clamait Diu, parcè che si visarà di voaltris chel che us à fat menâ vie. Di fat, come che o vês vude l'idee di slontanâsi di Diu, cussì mendaintsi. Metêt une passion dîs voltis plui grande tal cirîlu. Parcè chel che us à fat plombâ chestis disgraciis us puartarà cu le vuestre salvece gjonde eterne. Coraggio, Gjerusalem, ti consolarà chel che ti à dât il non. Puars mai lôr che ti àn puartât prejudizi e che ti àn gjoldût pe tô colade. Puaris mai lôr chês citâts, là che i tiei fîs son stâts sclâfs. Puar mai jê che ti à tignût sotans i tiei fîs. Di fat, come che e à gjoldût pe tô colade e si è indalegrade pe tô ruvine, cussì e cracjarà pe sô desolazion. I gjavarai le gjonde di vê tante int e la sô ligrie le tramudarai in corot. Di fat, il fûc le involuçarà par un grum di dîs da part dal Eterno, e a laran a fâ le cove ai demonis par cetant timp. Cjale a soreli jevât, Gjerusalem, e viôt le gjonde che ti ven di Diu. Ve, a rivin i tiei fîs che tu ju âs lassâts lâ vie, a rivin das dongje di soreli jevât a soreli a mont, pe peraule dal Sant, ducj in gjonde te glorie di Diu. Met vie, Gjerusalem, le monture dal corot e dal aviliment, e vistissiti cul sflandôr de glorie di Diu par simpri. Metiti intor le manteline de justizie che ven di Diu, metiti sul cjâf le corone de glorie dal Eterno. Di fat, Diu al pandarà il to sflandôr a ogni creature che e je sot dal cîl. Diu ti clamarà par simpri pâs de justizie e glorie de remission. Jeve sù, Jerusalem, metiti adalt e cjale soreli jevât. Ve, i tiei fîs dasdongji di soreli a mont fint a soreli jevât, pe peraule dal Sant, in gjoinde par ricuart di Diu. A son partîts di te a pîts, sburtâts dai nemîcs, però tai torne a menâ dongje Diu, puartâts cun glorie tant che suntune sente di re. Di fat Diu al è destinât di sbassâ ogni mont alte e i cjucs eternos, e di colmâ i riuts splanant il teren, par che Israel ledi indenant sigûr sot de glorie di Diu. Ancje i boscs i fasin ombrene a Israel e ogni arbul cjamât di vert al comant di Diu. Di fat, Diu al menarà Israel cun gjonde te lûs de sô glorie, cun chel bon cûr e cun chê justizie che a vegnin di lui.